Welcome to my channel Study with Arshi. O say anan, anan, A say E say Emily, Emily, E say E. U say Ullu, Ullu, U say Ri say Ri, Ri say E say I say N, O say Oli, O, O say Ora, Ora, Ang say Angur, Angur, घर खाली, आहा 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 आहा। आपको वीडियो अच्छे लगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।